Eso swa vayingiseri va Munghana Lonene FM aku xeweta kwalonga yingisela xitichi lexi ri kona nhlekani lowu msumbuno ku namuntlha siku leri muyingiseri a nge kolo sala siku rin'we ntsena munhu a hola swi vula ku mindloko la band store ku ta ku ri mphesa hi ti 15 va tirhela mfumo lava holaka hi ti 15 va ta va horile ku ta va ku ri phulani kambe hambiswiritano muyingiseri wa Munghana Lonene FM ni ku ri ka Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela mina ni khalanga Pat Mathebula yin'wana ri smart wa jimo xithangu maxingeritano wa icecana makuna lwa ndandadzi hi ku amukela ku muyingiseri wa mehe ka nongana ku Afrika Wa Vulavula wu humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa FM swi nga fika eka hafu ku bile vora ya 13 nhlekani lowu kasi ke muyingiseri wa Munghana Lonene FM namuntlha timhaka leti hi lava ku languta ngopfu tona ti khumba vandla ra Democratic Alliance leri kombisaka ku vilerisiwa hikuva khale ka president Jacob Zuma va tikomba ongeti va hume ku olova eka swihehlo leswi a va langutane na swona endzhaku loko va rivaleriwile kumbe va nchuchiwile ku fana na swibochwa leswin'wana swi nga se huma ku no huma kambe vo va ri wo sungula ku va va chuchiwa hi ndlela yeleyo se ta va kha hi bula na Bosoli Malatsi kahle vo lava ku vona khale ka president ku humelela yini hi vona a City of Tshwane va hlongole vatirhi va ku tlula kwalomu ka 23 lava nge le kombiseni ku vilela van'wana ku vuriwa ku leswaku ku nga va ku ri swirho swa the South African Municipal Workers Union SAMU se hambileswi va SAMU va ya ku mahlweni va kombisa ku hina hi le ku terekeni se va mfumo wa xifundzankulu wa masipala wa Tshwane kahle va le ku vulavuriseni hi timhaka letiya ta ku va vilerisiwa hi timhaka ta leswaku hikokwalaho ka yini ku nga va ku ri na xiyimo xolexo xa ku va ku hetelela ku va na matshamelo ya swilo lawa ya nga tshamisa xiswoleswo swa ku va ku hlongoriwa vatirhi va valava se i timhaka leti nga ta va kha hi bula hi tona twi kwala ka Munghana Lonene FM ka 0860002543 kasi ke na wehe ha ku ramba leswaku u va xiphemu xa ntirho lowu kumbe xa nongonoko lowu kulukumba Sole Msimang u hlawuriwile endzhaku loko a phikizanini na Nkhume Ramolipo ku va mutshamaxitulu wa DA fundenkulu xa Gauteng kumbexana n'wina tanihi swirho swa DA mi nga lava ku angula ka mhaka yoyoleyo kasi yin'wana mhaka yi nga ko i vaaki va le Pakistan loko ni fika la band store namuntlha la molweni ni hlangana na van'wana vanharhu va xave ti-hot plate mativa leswi swo swekela ka swona ni vhe ni hleketa kumbexana hi lava dokodela a ri ntswalo na xipano xa va nga va vonangiko kambe mhaka hi leyi ku na vaaki va le Pakistan va ku fika kwalomu ka 67 va nga hetelela va tlheriseriwa eka rikwavo endzhaku loko va fike ya OR Tambo ku kumeka ku a swi tiveki ku va ya kwihi Afrika-Dzonga ma ku lava la hileswaku a ni swi tivi ku na muyingiseri wa nga tshama nghena ku hayi tiko leriwani ri borile loko munhu a ri na mali a ta rhurha famba mara ku na vanhu vo tala va nge le ku ringeteni hi tindlela hinkwato matshalatshala lava nga na wona ku tala Afrika-Dzonga kahle ko vona yini a hi ku tiviyingiseri wa mehe le ka 0860002543 MMC wa timhaka ta vuhlayiseki a City of Johannesburg va kombisa timhaka ta ku kumbexani nkarhi wa ku mfumo wu languta hi vuntshwa timhaka ta ku yirisiwa ku ceriwa ka migodi swi nga ri nawini va languta ku kambe kumbexani ku nga hetelela ku langutiwa matshalatshala yan'wana ya ku hluvukisa na ku antswa lava va nga le ku celeni migodi leswaku ta hetela ku va na xiyimo xo antswa hi ndlela leyi timhaka leti na wehe hi nga tsakelaka leswaku hi twa n'wangulo wa wena ka tona 0860002543 at Afrika Munghana Twitter handle ku na nkulukumba wun'wana ve ri i xiceni xa ndhuma la a thembisa ni n'wi vona ambale xikipa xi ku Afrika Wa Vulavula na n'wi lava nkulukumba leyi kumbexana hi ta kota ku twa hikokwalaho ka yini ambale xikipa xi ku Afrika Wa Vulavula a hi byela ku i wun'wana wa vaseketeri va hinake hi ndlela yaleyo na sweswo swi nga tsakisa ku va hi swi landzelerisa ku ya hi mhaka yoleyo kasi yo hetisela hi leyi ya ku sukisela hi Ravuntlhanu la Giyani ku ri hamati Ravuntlhanu Mugqivela Sonta a ku na munhu a vulaka nchumu hambi mukhanselara hambi va GGM hambi i va mupani a ku na lava vulaka nchumu hileswaku i vutomi byi ya mahlweni leswi swi nge le ku vulavuriweni i ku nominate swimanimani for province to province nominate swimanimani for province to national hi swo hi swi vonaka la ku hi byela ku hikokwalaho ka yini hi ri hamati a ni swi tivi ku swi tsandza kwihi hileswaku vatirhela mfumo xiphiqo i ku a ka ha ri na vatirhela mfumo lava ka va nga ri tipolitiki loko a va ri kona vatirhela mfumo vo ka va nga ri ka tipolitiki a hi ta va kahle hi ku a va ta lava ku promotiwa hikuva va kha va tirha mintirho leyinene ani loko munhu a ri tirha ntirho lowunene ta promotiwa suka ka level leyi a ya ka level liya se a va ha lavi swona va swi tiva ku mina ni ward committee ni branch manager ni branch yiniyini se hinkwavo van'wa tipolitiki leswi nge le ku raheni i vote mani nominate mani van'wani va mafavuka
khale va ri kona la ka tipolitiki va tlhela va vuya futhi va hala ku nominatiwa va tlhela va hi tlhelerisela ndzhaku ku fana na sweswi hi nga ndzhaku hi nga tlhelerisa xiswona a ni swi tivi ku swi hisa ku hisi swoleswo 0860002543 ta vuya hisa mahlweni mina na wena endzhaku ka leswi kuma swo tala eka Boxer Birthday hi minxavo ya laha masiku hinkwawo xava best cook pilchards 400 gram tinharhu hi 54 rand ntsena gold IQF mixed chicken portions 5 kg hi 179.99 u nga pfuka eka luchava henhla ka le ka Boxer 0860002543 twanana hi ramtlhanu hi tivisa xitiviso xa mayelana na land claim ne ve ri ni mi byela leswi xitiviso xi ku ku tivisiwe xitiviso lexiya xihoxo a xi nga rhambi vanhu lava va ve ri hi Friday ku ve na xitiviso xa xihoxo lexi a xi rhamba vanhu land claim ya ka Xihahele meeting luwa a wu kona leswiwani swi huma ka tatana hi teka ncawuke kusuka ka hofisi ya Regional Land Claims Commissioner se n'we va ka Xihahele a mi ka mi fonafona ve meeting luwa a wu kona ku na vayingiseri loyi nhlekani Swome Mohas. aye papa Pukini na mjani bot. hi pfukini man a ni ri voni vito ra n'wina wa kha wa ku nominate lower from province to province kumbe province to national hi swo hi vona ku swona laha No, yile ku ni kwatiseni ya le mhaka ku vanhu avele kumeni ka service mara vanhu va tlatlambela swilo leswi swi nga le henhla le ku tlula ku ti-service ti ya vanhwini. So but in any case ya hi laha hi nga kona ni lava ku hlamula liya mi ngo DA yi kumeka yi kha yi nga khomekangi kahle hi ku kumeka former president va nyikiwe so called special remission. Yes, but na khensa swinene man a ni swi tekeni kusuka ka legislative framework ku why hi fikelela laha hi nga fika kona va nga va hi vatwini van'wani va kha va vulavula hi swona mara lava ku kandziya kwala va nga endla hi kona hi swi kuma ka Correctional Services Act number 111 ya 1998 yi na ti-amendments ta ku hambanahambana ku ta ku hala ka malembe lama hi nga ka wona mara ni yi teka kwale kusukela laha yi nga kona section number 8 ya act ya le muhaxo yi kombisa leswaku a ku endlekangi xihoxo hi leswi swi nga endliwa hi National Commissioner wa ma-court ku kumeka va hungute xigwevo eka former president Zuma na more than 9,400 ya lavan'wana ntwini loko mi kha mi nghena mi ku lavan'wana a va se za va huma ina mi fanele mi kha mi vulavula ntiyiso mara swi le ka process ya ku na vona va fanele va hungutiwa va nyikiwa ti-parole ti vuriwaka ti-special remission muhaxi kumbexani hi nga kumbexani vayingiseri hi nga swi lulamisa kwala ka ku a hi mukhomishinara yena a ti khale ka president a va vuyi a khotsweni a escort kambe ke ivi hi president hi mhaka ya ku va va nike xileriso lexiya xa ku vanhu hi makhotso lava nga na swinandwanandwani na lava ka va nga ri ku na madzolonga na yini na yini a va chuchiwa kahle va chuchiwe hi president no it's fine a ku na xo biha muhaxi wa mina ni nge teki minete ni lava ku emphasize point leyi ni vulavulaka yona ni teyile ka section number 80 mo ni hlayanyana subsection 1 ya kona hi ku hatlisa yo va yi taliwe hi Xinghezi unfortunately a correctional supervision and parole board may on the recommendation of the national commissioner grant to a sentenced offender except to a person serving a life sentence or a sentence in terms of section 286A of the Criminal Procedure Act who has acted highly meritoriously special remission of sentence not exceeding 2 years, either unconditionally or subject to such conditions as the board may determine. Hiyo ntana lava ku tshikelela ka yona ina entiyisi matimba lama ma kumeka ku va na special remission ma suka kwale henhla ka office number 1 ya president but na national commission ku na matimba mo karhi lama nga averiwa wona so a ni lava ku tshikelela kwalani ku va nga swi teka va swi yisa court yes va tolovelini va tala ku teka timhaka va ti yisa ti-court mara leyi swi ndleka yi fika yi va hlula so a ku na xihoxo xi nga endleka va swi tiyisisini minister Lamula ka siku reriya ku leswi va le ndzeni ka leswi vuriwaka a legislative framework that's why
former president wa hina va kumeka va nghena hi sikisi loko baseleni va kumeka process ya kona hi hetiwini va huma va tlhelela kaya va ya wisa kambe xivutiso ku ta va ku Mavonelo xivutiso ku ta va ku va malume wa hina ke va sesi wa hina ke lava va nga ringanela ku va huma hikokwalaho ka yini ku nga rhangiwangi hi vo va lava nga ku ephakati ku ya rhangiwa hi loyi a nga handle a fane a nghena ndzeni ku sungula a sungula a titwisa ku va malume wa hina ve le ku tweni yini ivi a kota ku huma hi nga ignore the fact ya ku former president Zuma va tshamini nkarhi wo karhi ingaku tin'hweti timbirhi loko ni nga hoxisi endzeni ka khoto sweswo hi nga hoxisi swi nga ndla ku ya ka vona siku leriya va nghena va tlhela va huma a ku ri ro sungula a ri nga ri ro sungula hi mhaka ku Supreme Court of Appeal yi te va fanele va tlhelela leyi na yona Constitutional Court va fanele va tlhelela a ku landzeleriwa swileriso swa tikhoto so mara hi mhaka ku kona that so called special remission va kumeke va ya processiwa va huma ina vo malume na maxaka na vo mani va ta huma na vona hi nga ndli xihoxo lexiwani xa ku hi teka leswi va ngo we are all equal before the law hawa a hi ntiyiso sweswo muhaxi wa mina i point leyi lava ku huma ni fikelela we are talking about a former head of state and then sweswo hi fanele hi swi underline swi nge cinci sweswo we are not equal before the law inkomu hlayiseka ni xo I can sustain 0860002543 Mavonelo very mhaka leya kumbe mavulavulelo lawa ya ku we are equal before the law ku ya hi vo hayi swona we ri 0860002543 ntirhi ku haxela hi ri laha aben store laha hi nga ko amasingita mall ku tisela nongona ku Afrika Wa Vulavula musumbu ku na hi ra vuntlhanu hi ri kwala hi vuhumelerisi bya amichinini bya tatana Patrick Shy a hi kumeni n'wana vayingiseri hi twa ku ye angula ku yini kambe sweswo kumbexana hi ta kuma andaka loko hi hundze ku hayi mana a hi tekeni loyi hi ta kota ku ya mahlweni hi hundza a andaka loko hi twe loyi inhlekani muhaxi wa ntokoto DP ni hava leswi mi lava ku kombela swona ni hava loko ndze mi ni themendela so mi la ku kombela swin'wana ni hava okay ni ta hi le ya mapakistani DP ya DP ite etiko ra Afrika-Dzonga loko hi kume ntshunxeko ku draftiwe vumbiwa leri gavenaku tiko lera hina vamatiko va hi ndhundhuzela va ku vumbiwa ra Afrika-Dzonga ri sasekile na hi ku stani kambe te loko nkarhi wu famba loko nkarhi hi testiwa constitution ya hi vukheta hi kuma loko hi fika ti-bill of rights ni vona onge ti wiki ngopfu ti nyike vanhu vo tala ni lava mi kuma ku va khomiwile timfanelo to tala ngopfu ni va le handle ni vona onge va teka advantage hi vumbiwa lera hina va ta tiendlela hi ku rhandza va swi tiva swa ku anytime va ngo famba xikombiso va Bushiri na vo va tile va endla leswi va nga endla va kume tibeli va fambile a ya swi tivi swa ku hi ta va kuma kwihi na vo va mapakistani loko va lo khomiwa a va ta apulayeli tibeli loko se va nyikiwile va grantiwa vo to tlhela a ni mi swa ku va ta njhani swi tivi kambe xivutiso ku ta va ku vumbiwa bya Afrika-Dzonga byi vula kahle byi ku tiko leri i ra un'wana na un'wana laha a hanyaka ka rona loko ni nga hoxi preamble leyi yi koho ka vumbiwa bya tiko ra hina se xivutiso ku ta va ku n'we se mi lava ku swi cinca sweswo a hi lavi ku swi cinca no hlamusela ku sweswi hi lo ku testeni ka constitution ya hina ku yi lo ku hi tirheleni na yi ti komba yi nyike vanhu va matiko va le handle timfanelo tin'wana to tala ngopfu vukheta a hi vulavuleni hi ku zamazama ti-general ta kwale Lesotho na to ta vulavula ti ku vanhu lava nga tala ku hala South Africa i ti-most wanted laha tikweni ra mina loko mu va khoma va tiseni haleni loko va laveni kambe loko swi fika haleni va PR ekhoto va fika va ku ya ku na enough evidence va ya ku va tlhelela handle va te ku hi xaniseni hi hotorile se hi fane hi huma njhani loko xiyimo xi ta ku ri leswaku ku fane constitution yi kambisisiwa vukheti ku va ni ti-consultatives
matiko ni miganga yin'wana yin'wana hi cheka ku ya mahlweni swi nga hi pfuna njhani mara leswi swi humelelaku in 20 years to come ku ta va ku humelele hambi sweswi hi ri borile tiko ra hina in 20 years to come ku ta va ku humelele Nemetwe fambisa sweswo mingisero mina 0860002543 a hi sunguleni undala ta vuya hi swa mahlweni takarisi Khalanga Pet Mathebula eka Afrika wa Vulavula. Munhu ta ku byela ku hayi a hi meni nga ku xavela tintlangu hi meni nga ku yisa exikolweni inisini a hi rhandzana a swo boha hi ni endlela sweswo ma swi twisisa or hikuva wu ni rhandza u fanele ni endlela sweswo sweswo swa mara a swi koteki ku ni nga famba ka relationship hi ku ni xavele tintlangu a swi koteki ku ni nga huma ka relationship hi ku hi ni xavele misisi or ni yise exikolweni or ni ndlise license or ni ndlise swin'wanyana a hi swona hi hanyisiwa ku vava kahle kahle kuve hi fika njhani ka ku mi fanele mi ndlisiwa sweswo hinkwaswo hi loyi mi rhandzanaku na yena ka lava nga mi tswala va nga ha lavi ku mi pfuna ku endleka yini ku fika xiteji xa ku vatswari va nga ha yi ngheni loko ku ri ka age yo karhi loko ri ka age yo karhi mutswari va ku famba ti vonela hanya swa wena mara mi ve nge hi ni xavele timpahla or papa mi nge ni xavele timpahla ni ri na 35 years mara va swi tiva ku na mbala mara a va ha swi koti ku ni hoxela mali va ku famba ya dorobeni a hi xava timpahla or a hi famba na mina ku xavela timpahla vo vatswari kahle nga ri na vo va na xandla ka mhaka leyi hi ku vana vo hi ti nghenisa ka timhaka ta ku vavanuna va hi sapota or vavanuna va hi xavela swilo hi ku vo ku fika nkarhi wa ku va nga ha ri na mhaka na yini n'wana wa nga tirhi i nga ri wa rivala ku a nga tirhi i mani n'wi hoxela mali a endla 1 2 3 or i mani n'wi hoxela mali sweswi Christmas a fana na van'wana vana a endla misisi a endla yini vavanuna lavawa va hi xenga hi mali se loko se hi fanele hi famba a ku mali ya yena ni yi dyi ni nge yi vuyisi ni tshiki ni famba Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi hi sweswo mingiseri wa mkanadon fm nakona ko Afrika wa Vulavula eka ku haxela wona tweak suka haleno a Ben Store eka nhlekani lowu mingiseri wa mina 0860002543 a hi twin'wana mingiseri hi twa ku yena u ri yeni ku sala timinete timbirhi ntsena ya ka mahungu ya misava ya avara yan'we ku ya ta va yimise ku yini na nkosi na Chauke ku na mingiseri lo nhleka hi pfukeli ku na minjhani Kuti ndaku kumbanyana le ya president ya DA ya ku veni sola ku humesiwa ka president leswi ndavaka ku swi vula ku ku hi nga rivali ku DA i National Party iyo ncinca uniform ya gqoka blue masiku lama a hi ntiyiso ku National Party yi le ka ANC a mi swi tsundzuki ku National Party yi joyina na ANC se sweswo ku nge vi ntiyiso leswi mi swi vulaka swi vuririseni swin'wana ke leyi nga joyina ANC hi leya ya ku veni a yi lava progress tikweni ra and then leyi ya ku veni ya ha ri pro apartheid hi leya yi gqokaka blue so and sweswo a swi lavi munhu a hi rocket science mara lexi mina swi vurileni kahle kambe mi nga swi vuli hi tihlo rero loko mi swi vula hi tihlo rero swi va swi nga hoxekiliku loko mi ku DA i National Party loko a mo ka mi nga katsi swa va National Party a ni ta yima na n'wina hi ku National Party ni swi tiva kahle ku yi hlangane na DA na ANC hi yo mhaka a ku ri na holobye wa timhaka ta vupfhumba loyi a humaka vandla leriya se swi vuleni kahle ku ngo va ku ri van'wana va swirho ku nga ri ku mi ku i National Party hi leswi ni lavaka ku mi hambanisa na swona ya no ni khensa ku ni ntivisa ku kwalani loko a wu nyikanyana njhe 3 seconds ni tlhuveka u ta kota ku vona picture leyi ni taka na yona ku why ni vula hi marito lama ematikweni ya ku fana na va Germany no good press loko ku ta abolixiwa timhaka ta nazi na vahisa make sure ku va na ti-repercussions ta vanhu lava nga participate ka mfumo lowa wu ri koho wa xihlawuhlawu lowa wu hlawula majority etikweni ra hina loko hi ta swi endla sweswo hi 1994 ke hi abolition mfumo wa apartheid mara loko wo buka behavior ya DA ka xin'wana na xin'wana lexi
xi endliwaka xi endleriwa munhu wa ntima a va tsaki unless loko munhu loyi wa ntima ku ri munhu loyi va n'wi rhandzaka njhe president loyi wa hina wa sweswi a nga koho kwalano wa vona. So swilo leswi a swi fanele swi lunghisiwe khale kokwalaya loko ku va na transition leyi nga veko ya kusuka ka apartheid ka democracy kuma vanhu va ku fana na va DA a remindiwa kokwalaya ku tiko leri kahlekahle i tiko ra hina vantima a tiko ra vona. So ku ve ni hi pfumele ku va participate ku ve ni hi lava ku avoida timhaka ta ku halatiwa ka tingati na swin'wana na swin'wana. So a swi ni hlamarisile ku DA loko president a humesiwa jele DA ku tuma ya mara loko ku ri na president leyi va nga n'wi kuma ri na timali hansi ka masofa a va tsutsumi va court va ku heyi public protector loyi a nga koho report ya a yi tshamisekanga vo va va nga loko mi ku president lo va nga n'wi kuma ri na timali a masofeni mi vula va mani va nga n'wi kuma ri na timali? President Ramaphosa i kumeke a ri na mali leyi ya ti-foreign currency eka ka yena sweswi a ka ha ri xihundla ka ha ri kumbe swi fanele kambe a nga kumiwangi hi va DA a nga kumiwangi hi va DA ni twa ku a va ta ya President Ramaphosa i kumeka a ri na mali ya ka yi nga ri le nawini la tikweni ra hina. ni vula swona ni nge a va kumiwangi hi DA. Mi nga ha hi hlamuseli xitori lexi hi xi tivaka xitori ha xi tiva kambe mhaka yi ku va DA va hi vo va nga swi kumaki hi lani na va kun'wina mi ni hlamula kona. Mara DA sweswinyana loko ku humesiwe president Zuma eJele yi acta onge yini yi lava ku mhaka ya constitution yi fambisiwa hi xinawu hi swona. So loko mhaka constitution yi faneleke yi landzeleriwa hi xinawu swa tikweni ra hina ku va na order which is good a yi consistent. Why you want a problem na Jacob Zuma? Leswiwani leswi ni dyondzisa yini njhe munhu wa ntima loyi a tshamaka South Africa swi dyondzisa ku yini president Zuma a ku ri yena lidera loyi a rhangele hina vantima tanihileswi a hi fanele hi rhangisiwa xiswona. Leswi valungu va nga swi laveki valungu va swi lavi ku hina vantima hi va na progression tikweni leri. Nkenseri boto wa mina nkarhi wu ni siyile i mani hi twa nhlokomhaka ta mahungu ni n'wi twile mingiseri n'wamiriyeni 0860002543 vela swi va hlamarisi hi vutiso le malatsi kusuka ka DA endzhaku ka loko nkosinathi Chauke a hi byele ku mahungu ya misava ya ta yimise kwini ni ku hlwerisile sesi wa mina sorry ya nkosinathi mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi. Ni khansile swinene khale nga ku sayeriwa nkarhi eka muyingiseri enhlikani Gerhard Ackerman u na makungu ya ku tlhantlha vuahlori bya khoto ko tenga ka vaehleketeleriwa mayelana ku dlayiwa ka Senzo Meyiwa swi le ku yeni emahlweni. Masipala wa Cape Town u teke mathekisi endzhaku loko ku tluriwa milawu mangu xitalo le ka awara yan'we. Afrika wa vulavula. Vavasati mani tsongana mi nga kona a na mhaka mi ta ku ni dise team kumbe njhani mara a ni nesi ti-feelings ta munhu ni vulavula ntiyiso truth must be told. Vavasati a hi tshikeni ku nyefulana hi rhandzana ku twa ku vava ka un'wana n'wansati i ku twa ku vava ka wena as munhu wa xisati. Loko u vona wansati wun'wana a nga ri na nguvu teka xin'wana u n'wi khumbareta mani u n'wi khavarisa than ku ri u rhanga yena mi ta loko n'wansati o va a kha a twa ku va butega a na tshan'wini yo ku hleka vanhu van'wana va xinuna ku ta rhanga yena vavasati ni n'wi vonile swi nge tekarhi wa xakwatini vavasati a hi rhandzaneni hi xihina na va vona vavanuna va rhandzana njhani a ni kali ti kona timinimini ta vavanuna ti nga rhandzani vavanuna va rhandzana lirero why na hina vavasati hi nga koti ku rhandzana mani ku twa ku vava ka un'wana n'wansati a ku ve ku twa ku vava ka wena miri ku na vavanuna va nga tiyini nakona timenemene lava nga rhandzaniku yes na pfumela mara hi xitalo majority ya vavanuna mi rhandzana ngopfu hayi ni bela mavoko xena vavasati wa hi nga teki tinotsi ka vavanuna hi rhandzana hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa vulavula.
sweswo mingisero munghana lona FM languta nkarhi 25 timinete ku bela hora ya 12 a hi amukeleni Butsoli Malatsi va suka aka Democratic Alliance va hi byela ku hikokwalaho ka yini va vona swi ri na nkoka ku landzelerisa timhaka ta ku huma ka khale ka president hi leswiya swa special remission hi ndlela yeleyo. Butsoli nhlekani mi amukeleli ka munghana lona FM. Na nhlekani buti sungule ku xeweta na vayingiseri va munghana lona. Tani Democratic Alliance amkhomeka kahle andaka loko ku ve na xitiviso hi ravuntlhanu lexi xi kombaka ku khale ka president Jacob Zuma va ta va tirhela xikwembu xa vona ku ya mahlweni a handle ka khotso. Hi byeleni hikokwalaho ka yini mi nga khomeki kahle tani DA? Ya leswi swi nga hi khomi kahle hina SDA hi ku ri swi tikomba ku ri laha tikweni ku na ti-laws leti ti applyaku ka vanhu hinkwavo na leswi swi applyaku ka vanhu or ti-members na varangereli va ANC ntsena. U ta tsundzuka ku ri loko President Ramaphosa or Department of Justice announced ku ri Zuma a nge weli ndzhaku a jele va te va endle special remission. Leswi a swi khomi kahle because President Jacob Zuma yena munhu wa ku sungula wa ku benefita ka this special remission program. Leswi swi vula ku ri the president na Department of Justice na Correctional Affairs va lo endla special arrangement ku ri swi sungula ku benefita Zuma so that lava n'wana va ta ku ndzhaku va lo justify ku ri hi mhaka ya overcrowding a jele or 9 mhaka ya overcrowding a tijele ta South Africa i khale i ri kona mara ku hava program ya ku va special ya ku release vanhu and leswi swi endleka because munhu lo a ku laveka ku a vuyela jele the former president ya ANC and swin'wana mi ta tsundzuka ku ri na ku ya le ndzhaku mhaka ya ku ri President Jacob Zuma a huma jele hi ndlela leyi a hume hi yona a ku ri mistake lo u endle hi government because a va mu khome hi ndlela a va khome case ya yena hi ndlela le i nga fani na ku khomiwa ka ti-case leti tin'wana. So leswi vula ku ri loko u ri politician loko u ri powerful la tikweni loko u ri member ya ANC swi vula ku ri ku na ti-special rules for swona and hi leswi swi nga khomi kahle because everyone na constitution ya tiko ya vula ku ri we are all equal before the law mara swa tikomba ku ri lava va ku huma ka ANC are more equal than se swi vula ku yini Butsoli tani DA loko mi ya khoto mi ya fika mi ku mi lava khoto yi mpfuna njhani? No a hi sweswi ya kombisana na ti-lawyers ta hina ku ri ndlela ya kahle ya ku approacha mhaka leyi hi ta yi approacha njhani but leswi hina hi swi lavaku ku ri i coincidence yin'wani leyi i nga hi khomi kahle ku ri the first munhu wa ku sungula wa ku benefita ka this decision leyi endleku i Jacob Zuma. Na swivona leswi swi vula ku ri ku undermine constitution ya tiko because constitution ya tiko i vula swilo swin'wana swa ku va important leswi swa we are all equal before the law and hi swona leswi na SDA lwela ku swona ku ri ku laveka ku ri regardless ku ri politician or member wa party or your former president loko ku ta ka mhaka ya the laws of the country ku laveka yi treata hi ndlela ya ku fana so that ku nga ta vi na ti-special laws leti applyaka ka van'wana because loko yi endla so swi vula ku ri democracy ya hina sweswi hi sungula ku hi applya hi ku ri munhu i mani and leyi hayi ndlela ya kahle ku ri ku va la law and order la tikweni. Loko a ku lova na mavhiki kumbe tin'hweti leti nga hundza ku kha ku twala ku na vabohiwa lava nge ri ku kumeni special remission leyiwani ivi yi fika sweswiwani yi humelerisa leswi yi nga humelela a mi ta va mi nga vileli tanihi Democratic Alliance? No, the principle kwalaya ku laveka hi twanana the principle kwalaya hi ku ri fume ku ri ndlela leyi Zuma a nyikete parole yo was wrong. That's why ye court and court rula ku ri ndlela leya ku ri ku laveka a vuyela jele a hetisa sentence ya yena. Right? Loko ku fike nkarhi ya ku ri a vuyela jele a hetisa sentence ya yena government jikijiki hi hatlise yi endla ku ri ku va na program ya special remission ya ku ri i preventa ku ri Zuma a nga vuyeli ndzhaku la jele va swi twisisa so swin'wana hi swa ku ri loko ku endliwa ti-rules
ti-rules a ti endlela ku ri ti va consistent, ti applyiwa consistent na ku ri ti va na credibility. So leyi ya tikomba ku ri special remission program leyi i endlelwe ku ri i pfuna Jacob Zuma ntsena. Lavan'wana yi lova ku ri va lo endla ku justifya mhaka leya ya Jacob Zuma, because a nga endliwanga ku ri i benefita Jacob Zuma. A ku ta va ku ri khale government introduce this program, because as ku ri sunguleni mhaka ya overcrowding leyi i tirhisiwaka hi government sweswi ku ri no ku va na special reaction for president Jacob Zuma ku ri all of a sudden ku na crisis ya overcrowding at eJele. Lava tivaka ti-conditions ta tijele ta la South Africa ma tiva ku ri challenge ya overcrowding i khale yi ri kona, a swilo swa ku sungula last week or last month. kambe ni byelela Botsole loko mi kha mi languta ti criteria leyi nga nyikiwa ku hikokwalaho ka yini ku ri na program leyi ya special remission, n'we hi DA handle ka ku sweswiwani munhu wo sungula la benefitaka kumbe vuyeriwaka i khale ka president Jacob Zuma, miri yini yona mi yima hi yona yi kahle ku va yi vekisiwe sweswo ku va bohiwa lava nga ko lava va nga ri ku na ku ya hi leswi va nga hi hlamuserisa xiswona yi mi khoma kahle tanihi DA? No, loko mi languta program leya intention ya ko i intention ya kahle, but swin'wana na swin'wana swi judgiwa hi ti-actions ta kona than ti-intention. Ti-actions leti endlekile kula hi ku ri Zuma yena ku nga ku sungula ku benefitiwa, and if intention ya government a ku ri intention ya kahle ku sungula na masunguleni na ku ri na ti-square ka munhu hinkwayo, why ku applyiwa sweswi i leswi hi swi vulaka. Why ku ri leswi ku lo endliwa ku endlela Jacob Zuma a political favor ya ku ri a nga yi landzaka, because ANC varhangeri va ANC including na president wa tiko va lo chava ku ta endleka yini loko Zuma a vuyela ndzhaku, and leswi va tiva ku ri swi nga endla ku ri ku va na ti-political risk kahle loko i langutena ku ri mi nga rivali ku ri next year ku na ti-elections. So leswi va swi endla i ku ri va lava ku akisa na ti-supporter ta Jacob Zuma, because va lo chava ku ri swi nga endleka lava va sapotaka Jacob Zuma ri karhi ka ANC va nga tirhisa this thing ku destabilize or ku affecta performance ya ANC. And ku laveka mi twisisa ku ri South Africa hayi ANC is part of South Africa. Se ku na muyingiseri wun'wana wa ku nghena laha sweswi a ku n'we tanihi DA mo va ku zondeni ka khale ka president Jacob Zuma, hi ku loko a ku nga ri swona hikokwalaho ka yini loko ku sungula swihehlo swa ku kumeke timali ta amasofeni ya president a mi tsutsumelangi a court hi mhaka ku a mi va zondi ma va rhandza, se lavawani khale ka president ma va zonda, hi yo mhaka a mi lava xin'wana na xin'wana ku vo va fanele va kuma va ri court. Miri yini n'we? A ni ku twangi kahle, ni kumbela u repeat question ya wena so that ni twisisa kahle. Okay, ku ve na a caller la just before you got on air aku a nga hlamali loko Democratic Alliance yi ku yi ya court yi landzelerisa timhaka leti ta khale ka president Jacob Zuma, hi mhaka ya ku voho va n'wi zonda hi ku khale ka president is pro black pro poor, se va n'wi zonda loyi a nga ko sweswi va n'wi rhandza, hi yo mhaka na hambi ku kumeke timali ya masofeni, I'm trying to quote him, amasofeni ya le ka pharaphala a mi tsutsumelangi court. No, leswo yi lova ku nga twisisi ku ri swilo swi tirha njhani. So opinion loyi leswi endlaku ku mi ta tsundzuka ku ri laha right that's why loko court I rule ku ri ku laveka ndzhaku responsibility government to implement the court decision, and then as the complainant could make sure that government implement that decision. We follow up with the channels that the law.
mun'wana na mun'wana ku process ya fundamental ku nyikete chance ya ku process leya ya le parliament ya ku investigate that parliamentary committee na commission ku ri unfold so that ku hava ti-process va parallel tambili must be seen. So I'm going to go legal action must be taken, DA consistent. Master Ramaphosa, kuna the action sana let it take it court. Na so kuna bill later new no loko mi landzisela kuna consistency leswo a swi informiwa ku ri which actions are affecting say action ya tiko not ku ri tiendla hi mani or based on mali yena kama kuna na ku wazungu lo warrant la Nemetwe Botsoli ni khomele riqingho ra hina se a ra ri kahle kambe hambiswiritani khenseli swinene nkarhi wa n'wina va na siku leri ne inkomo va lava hi bula na vona nkulukumba Soli Malatsi lava a va vulavula hi timhaka letiya ti khumbaka khale ka president hi ndlela yaleyo loko swo famba kahle hi ta va kha hi bula na va leyi a Tshwane ka masipala wa Tshwane hi twa kahle kahle hikokwalaho ka yini va ri ku hlongoleni ka vatirhi lavaya ku ve vo vatirhi lava ve ri vona a ve le xiterekeni kambe sweswo hinkwaswo a ndzhaku ka ku hi hundzela hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM a ni tivi Botsoli bi va nga va ri kona ke lava kota ku bula na vona kusuka ka masipala luwa wa le Tshwane hi twa hi timhaka letiya ta hoyile yi nga koho exikarhi ka vatirhi na masipala Botsoli bi nhlekani ya swi tikomba va nga ri kona a yeni mahlweni mingisero mehe 0860002543 hi ndlela leyi ta va hi kha hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena wu ri yini ka timhaka leti hi bulaka hi toho ngopfungopfu loko ka hi languta ka timhaka leti ti fambelanaka na milawu ya mafambiselo ni tshama mi swi twile ku ya hi va DA ku va kombisise ku yini hi ndlela leyo 0860002543 hi ndlela leyo swi ta kota ku va hi kota ku twa tlhelo ra n'wina ra timhaka hi ndlela yoleyo ku na vayingiseri lava va nga le ku tiseni timhaka to hambanahambana ku katsa na loyi nhleka ahe Votpete na vaxumi a hi va voni minjhani n'wena hi va lava Votpete Votpete vutlhari bya mhangelo ku vundhuka loko mhangelo yi vundukile hi ku yi tlhaka yi hanya kahle so lexi nga humelela ka mhaka ya president Zuma na Khoto na president Ramaphosa na vahlaya i ku president Ramaphosa va kote ku swi vona ku loko former president Zuma vo tlhelela a court ku nga tlhe ku va na hansa la tikweni ivi va ta na xinawani lexi va nga ta na xona hambileswi xinawani lexi van'wana xi nga va tirheli ku mara mina hi ku ya hi mina ni xibela mavoko hi mhaka ku xi save swo tala aka tiko ra hina Votpete kambe loko mi ku van'wana xi va tirheli mule ni vula leswiya swo va kona lava na va fanele va huma hi xo xinawani xexo hi va tivaka mara va ha ri ku ndzeni leswi vula ku a xi le ku va tirheleni loko ri ku xi fambila yini xa hlwela hi mhaka ku a ni veri va koho va ta huma va ku fika kolomiya ka magidi nkaye ni tweni loko ri ku hi mpelampela xi famba hi layini ku ri ku vona ku ri lava nga khale va ri kona le pakata xi fanele xi sungule hi vona ivi loko sala former president Zuma va nghena a khoto kumbe va anawuziwa ku ri vona va fanele va tlhelela a khotweni van'wani vanhu va va se already va humile mark my word Votpete ku hava a va nge humi vanhu vo tala lava hina hi va tiva ku ta tlhe va heta vula la moyeni kasi leswi lembe ra mbirhi rin'we hela xinawani lexi xi nga se va tirhela ke mina na pfumela ku nawu a hi ringani la South Africa nawu wu hi ringanisi loko swi ta ka timhaka ta tikhoto Votpete ni nga mi nyika xikombiso ku na khoto ya sweswi ku tengiwaku nandzu wa senzomeyiwe Votpete loko munhu a dlayiwile kumbe munhu a dlayile Votpete swa fana a ku na a ku dlayiwangi huku a ku dlayiwe vanhu hinkwako i vanhu lava nga dlayiwa why leya khoto yi kumeka yi kha yi fanele yi famba ku ri ku kombiwa le ka ti-SABC ku
tsundzuka swilo leswi hinkwaswo i timali ta vamali leti hakelaka swilo leswi humelelaka la a hi tax ya hina i tax ya hina lava van'wani va nga dlaya wa hi vona va nga pombiwi na vona hi ta kota ku swi tiva na vona va dlayele hala hi na vona lava nga hi dlayela maxaka mara hi le ku va voneni ka TV ende hina hi le ku hakeleni xibalo xi le ku tirheleni ka munhu wun'we i malembe mangani case leyi yi karhi yi famba ku kha ku tirha xibalo xa hina no a hi ringani hi nawu ho pfumela sweswo a ku na lexi hi nga ta xi endla a hi nge swi tivi mara leswi va presidente va nga swi endla mina ni va bela mavoko hi ku a ku ta tlhe ku va na hansa laha South Africa ivi vanhu va hlupheka ku hundza mpimo tanihi sweswi na sweswi a ha hluphekaka mara it's fine a swi na mhaka botpet hi to yima hi rero ra ku mali yindlo hi la a nga khomiwa a nga gweviwa xigwevo lexi a rifu a hi tivi na sweswi a ti stock ti-postal a ku ndliwa ku mali ti huma kwihi khensini botpet ni vitwile 0860 loko ku Afrika Wa Vulavula ka Bukana Lone FM botpet a va zondi Zuma va zonda leswi swi nga endlekisa xiswona ni tsundzuka marito ya Butlemek lava Central loko va ku va kombelela Zuma ku rivaleriwa se na loko swi endleka hi ndlela leyi a swi hlamarisi kambe nawu wona hi hava Hendrik wa le Cotton Dale muyingiseri rin'wana hi loyi hleka Hey Khalanga Mpfukeli epokeni n'wina minjhani hi pfukile I can an la dlamba yale ya ku huma ka president eJele ya ku na vatwa va DA loko va ku va tsakela ku ya khoto na ku va ha ri ku yi langutisiseni ku ri why ku ve wo sungula a huma mara lexi va ka va nga hi byeleku i ku loko ku nga humangi Zuma ro sungula i mani lo a va lave ku a va wo sungula lembeni handle ka Zuma hikuva a ku ta va ku ri na wo sungula ni ku fambe list swi vula ku inge va tsarile ku Pat Mathebula wa na mina nga yi nghena na mina nga yi nghena yaleyo va koho lava va nga leyi va nga ringanela ku va huma va nga khotswini lava va ta va humini number 1 hikokwalaho ka yini yi ya yelanga khale ka president sweswo na mina nga yi nghena lexi na mitwa Khalanga mina ni ri ani lava nga le jele if ku va nga va a hi swi tekeni i 300 ani lava va nga jela handle ka JZ a ku ta va ku ri na number 1 kona le loko a ha tshikeni JZ a tlhelo lava nga le jele hi vo a va ri na lunghelo ka this special remission ku va va number 1 handle ka JZ because before JZ a va president hikuva kwele ndeni hikuva ani va kwele ndeni ani va kwele ndeni se loko va ri le ndeni swi vula ku hi vo va nga na lunghelo ku tlula khale ka president va ha ri handle se layini ya vo yi le kule njhani hikuva JZ i huma jele ani i tshamile ivi a fika a nikiwa timhaka ta ku viri wa vabya hi madokodela leswi swi nga endlisiwa swona hi swi tivaka a huma ivi ya ku yiwa tikhodo veki a nga huma kahle siku a tlhelela ku jela a fika a kuma ku hi ndoda namuntlha i wela ka va lava faneleke va humesiwa ha ri busy na van'wana wo bithelela kaya swi bihe kwihi okay swi nga va swi bihile but then a ni lava ku attenda leyiwani wena Khalanga yi nga vula hi khosa ya ku na vanhu ku a hi ringani hi nga swi ali sweswo futhi hi nga zi hi swi ala ku ri all animals are equal before the law Khalanga i nge ni ku nyika a simple example hi nge se ya ka mfumo hi na vanhu amakaya i kuma 3 va dyondzile wun'we nga dyondzanga a ri first born swilo swo endleka nga byeriwi why a nga na nkoka a va n'wi veki nchumu hileswaku a nga ha ringana lavan'wani because a nga dyondzaki i the family a hi seta ka mfumo ha vulavula hi le makaya lava vanhu vo ka hi nga a hi ringani kusuka makaya hi vulavula a tikerekeni Khalanga ku na vanhu lava ku va khongeleriwa kaya hi mfundhisi ku na lowu mfundhisi a ku khongeleli hi foni a ku God bless you swi ta endleka ku na lava ngo yeriwa amakaya why a ku hava the level ya ku ringana Khalanga futhi hi nga zi hi swi hembela hi swi teka ku ri no JZ yini a hi ringani na kwala ka mfumo a hi ringani ne le vuton'wini loko hi hanya a hi ringani manitwani leswi vulaka ku mina mbuyangwani loko no humelela la ku nga na sambo vo to sungula va ti tekela sambo va ku sambo tana mi ta tshama hala mina na ha yimele tlhelo ku komba ku a hi ringani swi tele ngopfu van'wana va nyumi na ku swi endla dile nkosini va susa munhu layinini va n'wi phavela xikafu loko va vona nyama yi khayela ku hela va ku ya hela nyama va ku landzeleka na bancela tata mi ta phaka midya hileswaku a ku ringaniwi ka hinkwaswo wena Khalanga enge loko na huma moyeni Khalanga ni poncanyana ni
a ni kombela ku poncanyana ku na mabyala man'wani khalanga no tombila mhivava ku na mabyala man'wani ma nga ku no wena la ta mavitana hi mavito malama va swikwembu ntiki na vayini mabyala lama ma le ku yi dlayeleni ka rixaka hi kombela n'we mi maniwaku loko swi endleka mi to tshika loko ku ri ka mi tshiki mino hi vutihlamuleri khalanga i byala munhu bya ku loko i heta ku byinwa i heta ku nwa khapi if ba number 1 na number 2 nkarhi wun'we i byala munhu if miwa loko ku ri ku mi te mi ri 10 mi sungula ku holova hi xin'wina mi banana i byala munhu mara byi hi onhela ku rixaka ene rixaka hi langutile hi ta bolela tindlwini ku hina se hi le ku khalabyeni loko va fana lava ntsanani lawani va nwa mabyala va tshama va kha va wa va banana va ti endlela mihlolo leyi hinkwayo hala tlhelo va siye swisatani leswi a swi le tindlaleni vanhu va ka hina no no leya byala leyiwani ya swikombo nteki na leswin'wana a hi kombela mi swi tshika swi le ku hi onheli ka rixaka n'we mi nwaku swona ani avonwa ku na lava byi endlaku miri yini lava byi endlaku miri yini lava byi xavisaka mara loko ni vulavula na lava va xavaku hi ku loko va nga yi va ya xava lava va byi endlaka va ta tshika a va ha ri na makete ni vulavula na makete lowu ku hi n'we mi hindlaku ku swi ya mahlweni loko a va nga xavi lava va xavisaka a swi ta va bolela va tshika loko wo baka magwinya khalanga ma nga ri kahle vanhu va nga ha xavi wa ha ta baka futhi because lavaya va ka ku swi endleni a va langutangi rixaka ku ya mahlweni va languti profit mara hi ka rixaka ku kha ku humelela yini khalanga loko va fana lava ntsanana va ti endlela mihlolo hinkwayo epatwini dange khalanga hunguse leri a ta ku na rona ha rona a ni swi tivi ku va ka hina hi nga pfunana njhani ka xiyimo xexolexo ko va ku nwiwa ka byala ku swi tikomba nga ri swi le fashionini ngopfu masiku loko ka ha sungula timhaka ta ti-Facebook na yiniyini a ni hina va khalanyana loko ta ha sungula ni munhu a nga swi lana ku tekiwa xithombe a khome njhani ene ni va ni mi byela ku swa loko wo tshika i ya lava ntirho i kha i posta swilo swo tani yin'wana mintirho a va ku tholi kambe a hi tlheleleni laha ka ku nwa byala hi fika njhani ni tshame ni vulavula na muhumelerisi siku rin'wana a vulavula hi timhaka ta va epikiliyeza mabyala lamo ve ndliwa nampundzu loko sala ri ya pela byi virile se bya nwiwa hi lava ku fikelela yini okay a swi tisa ku hinkwenu na maxangu laha handle la kambe maxangu ya lama hi huma hi fikisaka ku ho fane hi nwa xin'wana na xin'wana ku hi ta fikelela yini hi wisa maxangu ya yini loko hi nwa byala vo to ni vulavule mhaka ku manini se ni chelela la vanhu va ku misava kambe a swi ri tani minister mugana fm i njhekanjhekisano wa siku rin'wana ku tshama ku hi ta wu landzelela hi twa ku miri yini a hi khalanga advert leyi ya sesi luya a ngo vavanuna va rhandzana i ntiyiso loko van'wi vanwi va byala va nwisana kumbe va dzahisana hambi va mbangi manana loko o tirhisa nghilazi loko ku ta wun'wana wa yi hlantswa ya president wa khale Jacob Zuma hi ku ya hi mina swi xoperiwile kahle i good move a ku na onhaka swo tala a ku ta onhaka swo tala etiyani mangolelo evutiyani la ka malamulele section b loko mi tsala mi rhumela mi sungula mi swi hlayahlaya kahle swi ni hlayisa ku vava ene lava ni nga va dyondzisa va byi va hleketa nga rani swi koti ku hlaya maswona ku ve hin'we mi nga swi tsala ku tika kwalano hi ndlela yaleyo awara ya n'we henhla ka nhloko ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku tisela na ku Afrika Wa Vulavula mina ni khalanga Pat Mathebula mani kosi na tjawu ku va hi byerile ku mahungu ya awara ya n'we ya ta va yimise kwini a hi yeneni ka vona hi ya twa ku lava va nga hi tshembisa wona ma ha yimise xiswona ke hi le ka stage 1 xa load shedding laha hi nga kona stage 3 xi ta landzela hala ka va awara ya mune hleka keseri mani kosi na tjawu keseri mahungu ya misava ya awara ya n'we mahungu ya ta landzela awara ya mbirhi nhlokomhaka ta kona ya hafu kupela awara ya n'we ku ra ka Munghana Lonene FM keseri ncinda Eric Mavasa ya hi pfunaku le a studio 13 mina ni khalanga Pat Mathebula ni ta ka wena twini ri la a Ben Store hi laha hi nga kona hi ku tisela na ku Afrika Wa Vulavula mingiseri wa mena kasi ke ku na vanhu vo tala va nge le ku tiseni matitwelo na mavonelo hi ndlela yoyoleyo ngopfungopfu loko kha hi languta ka timhaka ta matshamele ya swilo nhlekani lo se nkarhi wa ku hi twa n'we kumbe ri yini a ha swi kotangi ku kuma vutselbi lava va vulavula naye a hi fanele hi vulavula na vona ntima hi ta va landzelela na mundzuku hi ku
hi ta kota ku tiva ku kahle hi fike njhani ka xiyimo xexolexo xa ku va vanhu va hetelela va hlongoriwa emitirhweni kuve hi ku ya hi vo veri a va terekangi hi ndlela leyo. Gezi ri vuyile Ben Store a hi ri ka stage 1 load shedding a ri fambile gezi hi awara ya 11 se ri vuye sweswi hi awara ya 13 ta tlhela ri famba futhi kambe ke ku ri ta famba futhi rini ha ri ka swona leswi hi lavaka ku byela swona ku hi ta nghena ka stage 3 ku tirhisiwa ka n'wina ku seketeriwa hi va ka Eskom. A hi ku timingiso ra mina 0860002543 u nga tirhisa na mativula dp@sabc.co.za hi ndlela leyo ku nwa byala byin'wana na byin'wana ka va ri ku na byala byin'wana byi nwiwaka ka matsakali bya mvanya xikalo xin'we bothpete mi nge xi heti mi ri n'wexe van'wani va driver na xithope loko va byi twini bya dakwa byeta hi laha kumbexani na xiphorisa kumbexana xi fanele xi nghena kona loko vanhu va ka va xavisa byala swi nga ri nawini va kota ku nghenelela hi ndlela leyi kambe ku na muyingiseri loyi a hi twenini ku yena a vulaka hi nihleka lose na vaxumi a ye papa a mi khense njhani ku mi vitana papa swa hlupha swa kala ina swi kala ngopfu vitana kwa papa i nhlonipho kulukumba ngopfu swi fana vulavula byela munhu i ku general a na ku nghena ka yele ya nkulukumba wa munhu a no ringeta ku va ku no languta vanhu vo karhi ni na probleme ya nawu tikweni ene ntlha ni tsakela ku minkarhi yo tala hi nga rhandzi vanhu ku tlula mpimo loko ho rhandza vanhu ku tlula mpimo hi nga anamisi mihleketo tiko ra hina hi hava kwa ya kona ku na xivulavuri xin'wana xi loko se ya heta 20 years yi le kule ni tshama ni vulavula marito man'wani ka mpela se nenge wun'we wu le ka banana republic kumbe a wu nghenangi na kumbe mfumo se wu le ku tsandzekeni ni vulavula na yilo a nga moyeni a nga si va ra Pet Khalanga ni twe un'wanyana wa maselo wa mina vulavula hi act 111 ya 1998 ya Correctional Services Act ti-act letiya va vulavulaka hi tona va khosa na va lava nga vulavula va lava nga nghena ngopfungopfu yelo yi nga vula khota hi khota ni vulavula hi yena hi ku i khota act leyi ni yi tivaka emahlweni le ndzhaku loko mo khota act ni ya landa section leyi mi yi lavaka yi fepa peyiluka yi fepa Pet Khalanga swi ri mi le ku ringeteni ka ku herisa matimba ya act 51 ya 1977 leyi nga tsandza rhola lamula ku yi amenda na sweswi yi fambe na valava a mi nga va lavi mi ku a va kahle a yi cinceki se ma a ni ta ku loko ku ri na nandzu a hi tshikeni swa va animal farm a ni tivi loko swi va ra muhlayeli xibuka xin'wana nge animal farm ni xi hlayile ya loko mi xi hlayile mi ni hlayisela xona ni lo xutwa bypassing mina ni ta ndla pulani ya ku ni xi kuma njhani mara ni ta mi ndla munhu ni lava ku ta xi hlaya kahle hi nga vuli ku na elephant in the house loko ho za hi nghenisa ku na elephant in the house hi ya ka nawu ku na common law statutory law criminal procedure act loko se ho fika laha hi dlayaku grounds of justification loko vanhu va ya tikhoto va cineriwa loko va ya tikhoto va huma hi nga vuli nchumu se hi na animal farm mani ta ku a hi tlheleleni ka nawu leswi wu vulaka swona loko hi lava ku kota ku tiko leri famba kahle hiko sweswi ni twa ri a hi ringani mahlweni ka nawu of course hi nge pfuki hi ringanile loko n'wetsi va ra phete mo khomiwa mi ta rifela mina ni nga ri loyara mina ni gweta kahle but loko vo Pet Khalanga i vule swin'wana hi ku ka vukhamba a mi weli ka ku yiva mi weli sweswi mi nga ta hlangana na swona va ku mi khomeriwa swona hi ta yima hina vini va n'wina hi mi yimelela mara loko i nga si yimelela swilo i nga si cinacina i nga si juluka nyuku famba i ya languta nawu wu ri yini se nawu a wu landzelerisi va ri loko se hi ta vulavula hi nawu kulukumba Mandela vete if the African National Congress is not doing well remove them from government ku ta nghena kulukumba Mbeki sweswi veri un'wana i tlele na masompa i teke mali a chela masompeni
loko tikhoto ta hina ti capturiwa mina nkulukumba zondo ni n'wi tshembe ngopfu mara loko swo fika loko tikhoto ta hina to capturiwa Swarani ku hava hi xintima laha hi ya koho langutani continente ya Afrika tiko leri hanyaka ri nga kahle ni la ku hetisela hi leswi ni hlambanya mi vutise xivutiso xa ku why va Palestina na vamani va lwela ku ta South Africa ku ri na vanhu va nge South Africa yi borile mata why va la ku tala xin'wana na xin'wana xa vevuka corruption ya vevuka ku yiva swa vevuka judiciary ya tirhisona ka ha ri ha nawu laha ku nga ri na nawu i banana republic 100 0860002543 mingiserome wa kutwa ku sekatika veri la ku nga ha nawu i banana republic wena uri yini 0860002543 ku na mungani mingiserelo nhleka ahe inhlekani aye papa minjani n'we na hina vuye va papa vuye hi khalanga swini ni ngo ti hetenka kumbe ni ku kokwa wa twa khalanga wihi ina timhaka ta DA a ni khe ni xi twa moyeni loko mi vulavula na vona ku va la ku ya a hubyeni ya milawu ku va languta ku timhaka ta ku humesiwa ka tatani Zuma a swi fambangi kahle kambe hi ku vona ka mina ni vona va kandziya ntshava hi ku veni khoto yi fane yi twa ku ri mi languta remission hinkwayo ka yoho ku a yi fambangi kahle hi ku tiva ka mina ti-president hinkwato ta misava hinkwayo ti na lunghelo ya ku humesa remission loko nkarhi wa kona wu fika na loko swi fanerile kambe lexi xi nga ta karhata va fane va kombisa huvu leswaku a hi tangi laha hi ta tlhontlha mahumele ma Jacob Zuma kumbe va swi vula swi ya hi vona ku va swi lavisa ku yini kambe loko huvo yi ke yingisela yi ta yingisela ku mi ta tlhontlha remission kumbe mi ta tlhontlha specifically mhaka ya former president Zuma se loko ni ku va thandi ya ntshava swi ta tika ngopfu loko ku remission yi fambisiwa kahle leswi ni vonaka onge yi fambisiwa kahle kambe nkarhi wun'wani swi ngo languta nkarhi ku i xangu muni swona swi fika ka timhaka leti swo ve swi kotlanisa ku madyambu walawo kumbe siku before sweswo swo humelerisa leswi I think hi leswi va tala va nga na ntlhontlho wa swona kambe loko mina ni nge ngheni ka timhaka ta ku ni yima na swona kumbe a ni yimi na swona ku va tatani Zuma va nga kotangi ku tlhelela a xitokisini a ni la ku fika kwalaho hi nge vi hi na mavonelo man'we a swi se tshama swi endleka pfuka misava yi tswariwa se swi ta tika ngopfu loko va ya court hi mhaka ku remission loko ku impela swi langutiwe kahle leswi ni tshembaka swi langutiwe kahle loko za swi fika kwalaho swi lo kotlanisa ka ku na nkulukumba loyi a ri kokwalaho kambe lexi hi fanele hi xi lemuka hina vaaki ku va tiko leri hi fanele hi tiva leswaku a ku na khoto kambe ni khomeleni ku mi nghena non'weni mingiseri kambe ku swi kotlanisa njhani loko ku sungula yena hi yona mhaka leyi ni yi vonaku ni nge swi tisa ku yini kambe na ku kotlana ka swona a hi languteni nawu ku wu ri yini ku a swi ta va rini hi wihi nkarhi wa kahle lowu a swi ta va swi humelerile hi nkarhi wolowo ene mi ni tisa kahle ku a no yima na timing ni yima na ku a hi landzeleleni nawu ku hava huvo ya ti-emotions na ti-politics otherwise a ku ta yiwa ka yona mara mina ni vulavulela huvo kumbe ni vulavula miehleketo ya mina ka huvo leyi DA yi ya eka yoho ku ri loko ku fika ku tshamiwa hansi ku nwiwa tiya huvo yi ta languta leswaku i ncini swi nga fambangiku kahle vona va ta hlamusela mara hi ku vona ka mina ni vona onge va languta ka ku la ku tshavuriwa xilavi lahaya ku nga Zuma mbuyangwana ma swi vona loko onge its entirety kumbe ka hinkwaswo ka swona a ku ri timhaka to tlhontlha remission kwalaho ke mfumo a wu to ba wu khomile hi mhaka ku remission ni vona onge yi fambi kahle swi nga endleka vona va languta ku na remission a yi fambangi kahle hikwalaho ku weli na xilavi kumbe ku weli na mpfundla lowukulu kwala ka ndzeni ka process yo yaleyo hi leswi a ni nga ta ringeta ku kombisa swona muhaxi a ni tivi lowu mi la ta ni vutisa swin'wana ai ka tika ko va ku tikila ndlela swi tika swi nga rhwaliwangi ti vuya hi tose xivaleni ti nga siviwangi
se ya karata ti-emotions ta hlupha mara mavonele hi ta pfuka hi nga vangi na mavonele man'we so a hi voneni ku ri no mhaka leyi yi ta helela kwihi kambe mavonele ma mina hi wowalawo ya ku swi ta tika ku pruva mhaka leyi a hubyeni i timhaka timbirhi i remission hi yoxe kumbe ku na ku tsavuriwa xilavi a henhla ka lavo tala na ku lavan'wani va humile vonaki sweswi kumbe a va se huma kambe ni xo ku mfumo wu fanele wu swi langutile hi vurhon'wani ku avoida sweswi swo hi fika kwala ka ku swi vula ku na mahlo na ID number ku loyi a nga ngheni loyi wa nghena loyi i langutiwa swi ku that's why vo tala va vilela ku ri no a hi ringani mahlweni ka nawu kambe ntirho wa kona i ku ri a ku fanele ku langutisiwa swinene leswaku hi nga fiki ka xiyimo xexi xa ku nawu a hi ringani mahlweni ka wona Nemetwe. ahi Inkomo. Sweswo vayingiseri mkanelo FM 0860002543. Tatani Mudawudzi wun'wana wa vayingiseri tshama a vula ku hi nga veki nawu hi wu vekela hi wu languta mani hi ku loko ho veka nawu hi ku languta mani loko se wu ya vuyela ka hina a hi nga ha swi koti ku mukela hi ndlela yaleyo kambe ku na un'wana mingiseri loyi nhlekani hayi butet papa minjhani hi pfukile ngopfu ni xikalavito hayi xikalavito umerini we ma tiva ku na xivulavulelo xin'wana xa majapani xa ku hlapi bola nhlokweni kambe loko hi languta xivulavulelo xin'wana xa xichangani hi ri loko u lava ku tsema nsinya u sungula u nge tsemi marhavi ivi u nsinya wu ta fa u fanele u teka bospiki u tsema timitsu so leswi DA yi swi endlaku hi president Zuma no vona ku yi va campaign leyi ya ku ka election a no yimelela president Zuma kumbe ni yimela president Ramaphosa mara sweswi va nga vulavula i n'wana kokwani Xikundi para people va vule kahle ku prerogative yi na president ene ti-decisions to fana letiwani a to tekiwa namuntlha a ni ku na minkarhi leyi va tshamaka hansi va plana diary ya vona ku leswi hi ta swi yisisa leswi hi ta swi endlisa leswi mo ni mi nyika homework khalanga hi kwihi la South Africa na siku na rin'we munhu a nga nyikiwa parola a tlhelela jele ku hava that's why na vona tatani lamula loko va vona va koho lava nga tlhelela mi vula njhani mi vula ku va tlhelela njhani jele mi hi ku van'wani va tlhela va endla milandzu ivi va khomiwa van'wani n'wina mi vula swihi loko mi ku tlhelela ajele loko munhu a nyikiwa parola ni ta hi ntiyiso ku n'we a mi ri maniyere a loko mi tswarisa test ya 50 marks mi fane mi maka wrong na right na wrong na right ni nga va ni nga swekangi kahle ni nga va ni nga swekangi kahle ni va tlhelela jele ku va endle yin'wani milandzu ehenhla ka leya parola liya mara sweswi tatana va endla n'wana nandzu vo humesiwa hi yona constitution leyi nga le ka yona so a ni ringesa ku hlamusela sweswo ku ku hava na wun'we la South Africa a nga tshama ni kwa parola a nga endla n'wana nandzu because politically yi ri leswi na leswi na leswi ma swi vona so leswi va swi endla ku na khoto yi nge te hayi n'wina mi nga va humesa a mi va humesangi swona parola leyi yi nga ri yona hi yo a yi va tlhelerisa jele mhaka ya hi 101 ya mina yi tsanana ya political science ne don't be slaves for your own policies don't be slaves for your own policies khoto yi nga va yi vule sweswo ne a ni hi na judicial na executive na yini mara lexi swalaku la a fana decide-aku sweswiwani i tatana Ronald Lamula khoto yi nga va yi vule sweswo mara vona va fana va decision hi yo mhaka vete a hi tlheleleni ka a swi tlhelerisiweni ka mukhomishinara hi nga ta teka xiboho ku ndleka yini kambe leswiya swa ku sungula a swi ndliwangi swona so hambi swo tlhelerisiwa ka khomishinara swi endla yini na yini a swi nga pfuki swi tirhini sweswo butet hayi ka mukhomishinara se swi tlhelerile hi yo mhaka namuntlha ka hi vulavula hi yona le se mukhomishinara va tekile xiboho se van'wani ve ri hayi
a xi fambanga kahle. No, na yi twele but then again ne swi nga swi famba kahle mara nga deli van'wana karhi DA yona hi yoxe yo wa political campaign ne hi nga vula ku na le ka ANC i political campaign mara swi vula swona ne leswi nga ta humelela ne swi tshikelela president Ramaphosa sweswiwani swi nga hi xiswona because se va va phusha ku commissioner a endle leswi na makumu ka siku va nyikiwe parole swi hindzini swi herile va lava yini swin'wana ku hava xikalaveto khale ka patu ra gravel ku ya ka Afrika nemetweni kheseli swinene 0860002543 Thami Malumbe akubutiphethe va lava DA va lwisana na hina va ntima ene swa nyumisa loko ku tlhe ku ta munhu wa muntima a ta hangalaka ka xiyanimoya ayaye ku hangalaka i ku ndlayiniseni loyi a nga dlaya Chris Hani i humini va yini khoto xana rest in peace DA mele ku fananiseni swi swo ka swi nga fani man Butami a hi ntwenini 0860002543 un'wana mingiseri loyi hleka Ihlekane Botfet. Ichawo ke kola ka Malamulele a ni lava ku nyika mavonelo eka yale ya the former president Zuma. Loko hi karhi hi languta matirhelo ya tikhoto Botfet swi languteka enge tikhoto ti nga va ti kha ti tirhisa ti-act to hambana ta le tikweni mara i act hi swona swi endlaka mi vona ku mi ta ya ka khoto yo karhi yi fika yi teka xiboho xo karhi loko mi hundzisiwa mi ya ka yin'wana va ha tirhisa nawu wa lowuya ya mi vona hi ndlela yo hambana na leswi khoto leyin'wana yi nga mi vona ha yona ni karhi ni ta ka mahumelo ya the former president Zuma. President Zuma a va tiva va nyikiwile e parole a swi vuli ku u humesiwile wa ri ekhotsweni la u bohekaka kambe ku ti vonakarisa a police station yo karhi leyi khoto yi nga ta va yi ku byele ku u ya vonaka ka yona. President the former president va swi landzelerile nkarhi lowo leha loko va ka va swi landzelela ndlela yaleya ku ka ku ngheneleriwa va lava va nga kumeka va ku hayi a swi fambangi kahle se loko moya hi ku ya hi nawu court mhaka ya president Zuma a yi nga hela sweswi hi ku a va ha ta ya amahlweni president va ku miri ni vuyela kambe mina ni tiva se xigwevo xa mina xi herile hi ku a ni ri ku xi sayineleni va nga lava ku ya ka khoto yin'wana ya misava leyi a yi kumbe a yi ta swi vona ku hambana na leswi constitutional court yi nga swi nyika swona. Se loko hi karhi hi languta timhaka letiwani mfumo na wona a wu ta nghena akhombyeni loko a vukana president Cyril va nga fikanga ka xiboho lexi hi ku president Zuma a swi ta endleka vona na tiloyara ta vona va fikelela laha se va lavaka ku tiva ku leswi a va ri ku sayineleni va tivaka ku ri a va ri ku tirheni va tirhela xigwevo xana va vuyeriwa hi yini se hi laha komixani yo mhaka khoto ya vumba yi ngete n'wina va ndawulo ya makhotso langutisani ku mi fane mi endlisa ku yini hi ku leswi mi nga va humesisa swona hi parole a swi nga ri nawini se kumbexana va swi hleketa sweswo ku ta fanele ku langutiwa swikhedzakhedza swo hambanahambana hi mhaka ya ku maendlelo lama yo sungula a ya nga ri wona ende loko ya nga ri wona a ya khumbi the former president ya khumba loyi a ri matimbeni hi nkarhi wolowo se swi endla ku the former president se a kumeka a ri a ku vavisiweni hi leswi swi nga humelela leswaku u tirha swigwevo swimbirhi hikuva un'wana a fikele a va nyika e parole swi nga ri anawini se hi laha swi lavaka murhangeri wa ku tlhariha wa ku tiva nawu ku xana loko ho pfumela swilo leswi ya mahlweni mfumo hi woxe a wu yi ku vavise hi xileriso lexa khoto na hi swona swi nga endla ku president Cyril
va vhela va hatlisa va sivela leswi a swi ta humelela mfumo. Loko swi humelela mfumo swi humelela mina swi humelela n'wina swi humelela un'wana na un'wana loyi a nga muakatiko loyi a nga taxpayer. Ni KC. Nemetweni papa. Eso tsoming sero mgana lona FM 0860002543 nokona ku Afrika Wa Vulavula kulo sala second tingani huma so hi nga teka un'wana cindani kumbe ni veta nhlaya lava ni nga na vona la hi famba ku nkarhi anafikeni wu vula tani ku ri hi lava wa hina hi ndlela yeleyo mani languta lava nga ni rhumela ka Twitter la loko hi kha hi gimeta mingisero mgana lona FM keswi swinene n'wana mi nga kota ku hoxa xandla mi nga tisa matlhelo yelawo ya n'wina hi ndlela yoleyo. DA yo lava ku voniwa ntsena hi ku yiya ka 2024 vo lava tivhoti ntsena. DA va tshiki President Jacob Zuma hi le tilweni vukorhokeri va DA va tshiki President Jacob Zuma va vulavula hi vukorhokeri lebyi byi lavaka laha tikweni i Godfrey Wale Gothenburg hi ndlela yele muhaxi milawu ya twala kambe a swi ta va kahle ku ya yi tirha eka munhu un'wana na un'wana i wona nyiko va loyi a vulaka swoleswo yale nongonoko wa Afrika Wa Vulavula mingisero me a wu tisiwa ka n'wina hi ku kunguhatiwa na ku lulamisiwa hi vuhumelerisi bya ncindani Eric Mavasa. Mina ni Khalanga Pet Mathebula mbana siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela mugana lona FM ku ya mahlweni nangona ku Zuma na mina wa landzela na tatana Ike Ngobeni kasi ke lebyi a byi ri vuhumelerisi bya ncindani Eric Mavasa kasi mchinini a ni ri na tatana Mzamani Patrick Shahi hi hlangana na wona nangona ku lona kambe munduku kusuka studio 13 handle ka sweswo hi ta ku haxela la twina kambe round 5 kwala ka mugana lona FM mi tiphina hi ku yingisela minongonoko yin'wana ku ya mahlweni tata.